Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр дьиэ кэргэн тэлгэһэтэ кэрэ көстүүлээх, тупсаҕай тутуулаах, өлгөм үүнүүлээх буолуутун ситиһэр соруктаах Мүрү бастыҥ тиэргэнэ күрэс быйыл алтыс төгүлүн ыытылынна. Анна Алексей Ксенофонтовтар 1998 сыллаахтан бу тэлгэһэлэригэр мас арааһын олордубуттара билигин ситэн силигилээн турар. Манна уопсайа 24 араас мас, 16 араас сибэкки чэлгийэр. Бу кэнники сылларга ити арааһынай облепиха, ранетка, Алдантан харыйа, бу саха сирин маһын бартын олордоһатыбыт. Балаһыанньа быһыытынан үс хайысханнан күөх үүнээйи, тупсаҕай тутуулаах тэлгэһэ, дьиэ ис дизайнын сыаналаатылар. Соловьевтар дьиэ кэргэн бэйэлэрин көрүүлэринэн дьиэлэрин аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх гына оҥостон күрэххэ кытыннылар. Барыта бэйэбититтэн. Бэйэбит толкуйдааммыт паапабыт көмүһүнэн иин уһанар, ол иһин ото узкий вкус бар. Үксүн бэйэтэ хайыыр, бэйэтэ толкуйдуур, бэйэтэ олоххо киллэрэр. Мындааба олохтооҕо Людмила Андросова төһө да уопсай дьиэҕэ олордор тэлгэһэтигэр дьон кэрэхсиир күөх сааттаах. Дьон төһө да уопсайга олордор тэлгэһэлэрин таһын көрүнэн көҕөрдүү үлэтин ыытыахтаахтар диэн санаатын үллэстэр. Уопсай дьиэ диэн симми тэлгэһэлээх. Онон бары хайда эрэ муннук сир булан сини сибэккинэ маһы олордуҥуохтарын наада дии саныыбын. Мүрү бастыҥ тиэргэнэ конкурс алта сыл устата элбэх ыалы көрөн, дьон көрүүтүгэр, билиитигэр таһаарда. Онон бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэн, сөптөөхтүк дьаһанан, тэринэн олорор ыаллар атыттарга холобур эрэ буолаллар. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.